Belum keklopingan, misi kudungkul. Angok, angok. Bawang mas, permata, mengejang, bunga. Oh, kampus. Mengko kampus. Wah, ayo, wah. Ya. Cedon, cedon, ayo. Cak itu beli di rumahnya ngerasuk aja. Itu arah tiang kalau buat 200 saya. Yon, kalau wonten ing swarga loka. Nah, yen nuli swarga loka. Wah, tetapi sekali Sang Hyang Yama, sekali Sang Hyang Yama, oh, iya, kali Sang Hyang Yama. Ah, inggih. Yon, para wonten ing catus patu, kata. Ing Bupati Agung, caranya dane, Dut. Di Bupati Agung? Oh. Sekadi Sang Hyang Catus Patu, Kadi Sang Hyang Catus Patu. Nggih. Wah, ayo, wah. Ya. Ya, tadi makanan lah. Kau ini, kau ini. Nah, mapan ini semua kalugra beli. Nah, tahu tak? Jadi ini ya, ya, ya. Ayo, kita main jalan tuh. Terus, terus, tiang ini. Terus, terus, terus. Danang Baskara Bupati. Duaning sakadi Sang Hyang Surya meliputi méga, remrem jagaté niki. Apa, apa wiwitané? Napi sané mawinan sapunika? Apa naguh wantah ing petak ganda, bersama mati tan ginawé pati, lara tan. Itu boleh, Dut. Liu banyak dané, semengan gelem. Petengé mati, petengé mati, semengan gelem. Inggih, Kakang. Ngayun ida kira jagat ida jani. Angen-angen kadiang apa terang? Napi sané mawinan sapunika, Kakang Ratu? Ratu? Ya. Darmaning kanang manca bres sekali ngomong di tengah waktu sekali. Sing ada duwéné bumi. Apa ané ngranang jani? Uminget akan ri wara wakian santa sang jati demi. Wangaran utang yang. Isubané buka jani, éling, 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 sama juga buka sang jati. Sing Betara Nabis. Napi daging baos dané? Roh ring lan panang katepianing ayu. Apan kedaka purun sinarita. Apan ana pengurus kang. Mapan ada jagat ini di Kali Pembunuh, ada ané ngidang ngrahayuang. Ada ané ngidang, Dut. Mangké dadi mula jagat. Pang kembali. Olih ngalaning jagat ketinggian kebiasaan. Wah, mangrove asli. Rumah. Ada sarana ané ngidang kumala sada, ané ngidang. Oh, ané ngidang. Saranané mala di jagat Kali Pembunuh. Apa kumala sada, ayo lebur sanaling sacakrana. Ana mari wonten ing jagat. Oh, ning ranang ngidang, Dut, kembalian jagat lebih pangrahayu. Jero. Ya. Ulun weruh ring alam tan weruh ring duka. Kéwala kumala sada ana mari kanabdah sing liya kan. Kéné betul. Tawang ada, niki jeneng wis sing tawang sakéwala. Done itu di situ. Pipis ngapa dagang, ada nek kabeli sing kena ben. Sapunapi mangkin mangkin. Ya. Yan kadi mangkana dramana minta kemapa. Ayo. Anget lampah. Wibraya jemujug mari kandang sétra ganda mai. Nah. Jeg pokokné jani mungkin buat diri dané kéngkén kita ada di situ. Yang penting buat itu di sini. Yang ada sih suécan itu aja pasti bakal tuh. Yang ini. Oh. Ayo. Ya. Oh. Ya. Yan keluar pada ganda. Bangkitan milik kasih, yang ini. Angin, ya. Angin. Ya. Wali nasa tangis-tangis Prabu. Mirip dari sumbukan nih, Dut. Mulai jering-jering mulut galong, Dut. Awas satu orang sih. Oke, yanda, yanda, pokoknya wong di Prapananda. Nggih, nggih. Lis. Nggih, ya. Sampun prapta maripadang. Tingalin kita ke Puyang Kayu, bek né mirip padang. Benar. Puyang Kayu gedé, wah, wah, itu bisa kesen belum kalau ini tuh. Ring di Bu Kumala Sada, Sada. Yo, tongos ke jadi Kumala Sada, wéh. Amun né buat né tulis tiang nawang. Jeneng mesti nawang kéngkén dah. Mun coba, coba tuh. Orang tiang suwakna. Penawana. Kumala Sada mari kita mana-mana. Alin-alin lu nyawa. Nyén nawang diangkat lateng man gitu. Menurut tawang apa ada itu? Nah, zaman lateng jadi itu tuh. Kuliner diampun dipakai dan makan api tuh. Terkenal berjuang langsung. Ratu, enang atur, hanya wong pawesi maring tengah sendra. Di tengah semua, aduh, ada iya, siapa-siapa. Nak kéngkén mirip dengan Dayang Gusti Patih, dalam rakyat itu. Nak dengan campur. Deh. Terus, terus. Kita wong pawesi matur wangsuhan. Woi, déwa, déwa, anak dulu. Ada dua anak ibu déwa. Wong mulu ada kanja. Ada kejam kenapa anak jadi déwa? Siapa kita? Oleh ini penang pandengaran tu. Apa sehingga kalian tu datang? Ini andan déwa ni, juru tiga déwa. Anak ujang déwa, main tengah lemong, tengah semua ni. Menawa wong pawesi caleg ya, dan tadi sesuatu wong pawesi. Itu aja umur, anak lu, di tengah semua aja, terus semua anak lu. Lepas patut, lepas patut, semua ni cewek kafe, sana tu. Cewek kafe, pasti kencang semua ni. Apa, apa sih? Cewek kafe. Aing galak itu. Eh, apa, apa? Nak lo jalan, nak tahu kan tahu? Orang cewek kafe, tiang nénén magaé di Nusa Dua. Nusa Dua di jauh. Tiang magaé tetep man tugas malam, sing tetep jam besuk. Lah, kawan-kawan, beli asal udah. Kéné bang kena beli nek usak nénén, ah. Ini belum usak nénén. Ini belum kena beli kena lalu anak tu. Tapi beli kita. Eh, beli. Kalau nak kasih ketang, orang beli cewek kafe. Kerja munafik lo. Jangan munafik. Zaman sekarang tidak perlu munafik. Bilanglah ya bila itu ya. Bilanglah tidak. Iya, nih, lo nyakit nih. Kalau bang nih aja. Nah, siap, Dut, siap, Dut. Siap, Dut, siap. Eh, kalau nak nyokok, dong ada yang beli baju. Hah? Ini kok kena usak. Awang, ya, nak nyokok, baju apa bisa, bisa mulai licin. Orang dong, mau beli bujang tentang kéné pesu. Beli né datang cewek kafe sih. Aduh, aduh. Eh. Aduh. Lo sing jadi, amoné berambut itu. Oh, iya, aku perlu sabun apa? Saya belum pulang, ya. Apa? Wah, ini orang kafe. Aku jaga manusia jalan maksudnya. Eh, apa? Nak lo jalan? Apa itu? Dah awang-awang, dia tak duduk dah. Waduh, kalingannya, sangano, sila, sangyang candra. Umi jenenge kawan ninjang dadimu. Tetep-tetep nah, engken tingkah bulané. sarupani. Oh, cai ajak makejang wan kami matan. Itu kami sira sajan candra. Ini kawan muli. Sira yang ngelatih keliatan. Raden, mulane petang medal. Kang ngirangin jagate. Ngeluwih yatu aku Petrupato, susing ngantuk den nasunatan. Amrebas aturan sira wangsa. Siap. Eh, wong bawa istri. Eh, Nyai, anak lo, anak lo, Nyai, eh, anak lo, Nyai. Eh, lah. Siapa? Alah, lo, ibu. Oh, wani-wani, Pramada lawan Rakryan Patih. Bani-bani, Nyai, campah. Yén kadén nénék Patih. Wani aku Rakryan Patih, dateng lagi. Sing kawak patih, nih. Dong kéné, sesolah patih sing jaga. Weruh ento maus, luwih lugas tanpa garis tiang. Aja mula manusa manah ngedan. Halo, mendewa mriku, Kak. Mantap, mantap, ngaku-ngaku, Pak. Ini sumpah manusa ngedan pasawan. Yo, dan percaya. Eh, wong gawe Sri. Eh, lo, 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 lo. Ulun aglar Ki Patih Madu, Patih Kinaraning Kesatria, Madu Kinaraning Darmaning Kesatria. Nah, tiang sing ada lihat, tiang ulun kabeh ujang ini di Kalingapura, tiang nglarang sang kesatria, mula melani ada patut anak ya. Apa udah apa? Ini Patih Madu makanya. Luar biasa kanang kanang aku. Mana kanang tawang mari kanang. Dong kéné ngraos awak ni mati-mati. Madu sing lagene metu walau bisi mati. Mati. Eh, wong pawis. Oke. Ulun awalé kata tanya lawan kok itu. Jadi dia mau balik, mau takut, tak dia dewa. Siapa kita kayu akhir? Nyén sujati. Ayo, malu nih. Ada nih dewa ini di tengah. Eh, Bayu, siapa kamu sebenarnya di sini? Wah, iya, iya, ada. Wah, nggak mati nih, yang kita untung tuh, nggak ada. Ini foto Betara ini, sing ada Betara ini. Awak, awak, Betara. Awak, awak. Cecek pesanting aku Betara. Apa, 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 jatuh? Aku Betara. Gua bidang ninggal mudin Betara. Ya, lu Betara, mangkat tuh. Beh, ini Betara nyaman. Eh, ini orang yang enak, jeneng ini kan wong. Ya, masih kok, Berawi. Sini sakti ayu, pakaton itu aneh. Biar tadi kita sila katon. Tadi ling ning wong tani ista dahat, mangkana. Sing ada uno kene jeneng Betara, ada Betara kok kene sesek bersakti. Aku ngaku Betara, mana kene Betara. Para pupuk gembel nangkene Betara. Iya, nak gembel mati ngerti. Kalau ngoyong di semua ngaku Betara. Iya, iya, kau saya puspo. Aku kene minyak apa, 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 minyak. Dia. Wah. Itu yang lupa. Mangkin itu tahu punya. Eh, ada maju. Waduh, gimana ini? Wah, wah, sila. Yuki, anggo, daya ini sila yang bilang. Nah. Oh, untuk apa yang benar, saya? Saya di Betari niki nak pinter. Lo ngantos sing nak jaga, apa ngantos sing saya. Eh, Déwa, Déwa, anak Déwa, anak Déwa. Sotaning Darmaning Ksatria, bola bela pati lah. Ya, tiang nglarang sang sinatria. Mula mamelani ané wadah kepatutan. Ya, eh, titiang ayah, amet senjata betul. Wah, udah gitu, udah. Lengan ini sana di sana di waktu. Lengan ini. Boleh, boleh, jadi. Wah, tebakan. Bunuh aja tuh. Waduh, ini kan. Eh, aduh. Tonton, tonton, pusaka ulun. Wipraya mimpanaken, yan yukti kita kesana. Yén mula saja Déwa Sakti, yén mula saja segan Déwa Betara, jadi boleh jadi Déwa Sakti. Sampun nampi niki, Ratu. Kaon Palungguh Gusti Patih ngajak anak nak dekil kéné, Pak. Raja, dipun Ratu. Lagi tiga. Waduh! Wah, tulung yang petani. Wah, pulo, pulo anak iman. Dan memenuhi kata yang petani. Iki lagi ngaosan titiang. Hari titiang déwék nunas geng dokongan pura, nunas geng dokongan pura anjuk kaiwangan titiang. Apa ané mawinan? Wah, Déwa pedas. Yén ané madan. Yén ané madan. Yén mula Ida Dot, I Déwa Dot nawang ané paling ané belih harus nawang Déwa malu. Yang saya sané mawasta Kumala Sada, nika sané prasida nglebur kacang mala ing jagat. Singgih. Wah, kula tiang Betari. Suksma dahat pamrih saya. Mapan sampun asebut keturunan. Yang Ratu yang Betari, titiang ngaturang parama suksma ring Ida Betara, sampun micayang wara nugraha ring padéwékan titiang. Aksi, aksi, aksi. Oh, iya, iya. Memang.